Katsike dhiki, Wakomori waiwafiki, Wakomori waiwafiki, dola ndjema, مبروك عليك، dola ndjema، مبروك عليك. Thank you. Mdje Zakaria. Sina. Yo, ndo bayo ko muhimu lutso halwarwa wone. C'est bon ? Assalamu alaikum. Kwezi, shongo yetukufu. Kalisa ada na mila ya wana hatru. Na ada na mila ya hali ndjuwa wandru kaya yo mabeya matsanu. Ayo ndjuwa. Eni wandza ndjiye, yo undjiye nutsu handza basi. Hadiso zuguwa. Idjo foma na mdji, idjo vuzi, idjo mnikofe, idjo foma mdji. Ende mabeya he ada na mila, e ndjuwao. Apvo nge, e mabeya mayili, ayo daraja za juu kabisa. Ando wa nikofe no foma mdji. Apvo nge mwana hatru, aka harumwa ze daraja ndraru za ntsini, apvo ngwendo ya juu. Nando nikofe yayo. Apvo nge ilo ndilo pvala he daraja ya juu. Iko bale je mfaze, razihandja harumwa mabeya yayo, hata hashilile beya la daraja la mwando. Esa pvo ila mwando lino kofia, ila vile lufoma. Apvo nge libale lipva ilo je mfaze, mbaliye sena yo kana mbali inshallah. Apvo nge habari kwezi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu ya tengwe kazudo kambi sha ni ya tende yare salamu wala yo ikeli kwezi, sha tsi madhara. Otukufu wa ile tengwe djitukufu lala harumwa le djidji la pvanu Mbwani. Otukufu wa he délégation no mdji wa pvanu Mbwani. Otukufu wa hele daho la pvanu Mbwani, ralitsauwa uka lindele djema, djumwema, emema. Otukufu wa he Itsandraya, no utukufu wa hele daho la Itsooni. Bari mshukuriya woni zanganyo tukufu zahanyu Al-Hatwib. Nani tabilite lo pvanu na fundi wadjau, walo pvanu ne mazimedji watru watukufu no mdji piya, ukani walo pvanu piya undo mdji, e mazimedji, wakalimani, piya ngo pvanu, e pvanu Mbwani piya, ngiyo pvanu, ndjema ndjema pvanu Mbwani katsi ndrabo. Nge, ngari mshukuriya woni Mnyezi Mngu Jalla wa Izza, ukari vumbuliya mabeya matsanu harumwa e kimila, sha ngapvo wandru ko ufanya hata mara ndraru, mashankora ntsini, ngapvo titi wa hindri nina hindri sha huni Tsandrani, e kirasmi hundra kantsi, yo mabeya yo matsanu. Washondje, matilize ndri ni hula, sha hunu hatru, mabeya matsanu huzamba ndraru. Nge handani, ye batsa kamili, ne Mbadani ngari mshukuriya woni, oliho ngasi Mbadani. Ngarishukuriya weyo, pvanu Mbwani marahaba mendji, ika Mngu ngudjo djeliya ikeye ngayo ndjema ni wadjoka pvahanu, waroshe pvanu Mbwani uka ngo ndo walole, uka wotsi mala ahadi, wotsi mala amana. E fasiri yapvo hindrini, e mwana weyi haka harumwa e mabeya ntsini, sha mfanya hata uka e mwana weyi nge ladhimu aheze daraja za ha juu, djumwe za juu. Apvo uwo mdji mtukufu ukaya nge ladhimu uwo riwanili, rende ralole, na pvo ngamfikiri mile beni tsena ngapvo wandru walola, iho ngarombo Mnyezi Mngu wadji wasulize daraja izo tsena ikamba wamenze, inshallah taala, na ngashukuriya. Nge apvo sisi rilo pvanu, rarumwa ne she Itsowo, na siwe Tsooni, ngashukuriya Mnyezi Mngu Jalla wa Izza, apvo mwadjuwa ukaya, tsi zamba pvandjuzi, ye mwana weyi ye tsi dja trindi, Yeka tsulwe nguo ya djodjisa, ukati ndi wodi tsenge ya ngeli djodjisa, yetsi dja mnazi, yeka vazwa ziba ya mdadje. Sha ngarono le pvao ilo kumtsi na dosha ndo livumbwa hantsi madzima. Sha hama ze djanibu zindji kazondo ha nne nne, tsiko vumbwa ye djanibu nkuu, nde ze dagla, nde ze djoho, ntsino sha uzivumbuwe hadila, sha zidungana zeno ngo za ladhimu, hehe dia ladhimu. Enge hodi ho izo ngizo nne ni, zo nne, ngaridjuwa we zadunga yapvo wala watiti, watiti ukaka ntsino shido zivumbuwa, ye mwana woyi nguzi filme, ngazidjo honi harumwa ze réseaux sociaux. Enge ngarimshukurao ni Mnyezi Mungu Jalla wa Izza, watukufu wa Jamali Fudeke, ye ngasina hazi zindji, apvo mwarwali pvao dinu, ndjali pvaze mtukufu wahanyu woyi. Ngaromba Mnyezi Mungu eni wakati mfuna mbadani wadjo hisa rite mwana mo mdzahani dwe dahoni ho. Ritiya ye mbatsa dahoni, kangwa wa ile batsa, rirenge woyi ho kaizo pia wo barna madjisho wa ndo wa barnama, fanye barnamaji jimla, no ili batsike mbambandano wa adui, sha romba wo mbambandano wa ile hausalama. Enge, e mwana woyi, kadjudja naye, wakati ridjo kaya. Mvuna mbadani wahisa, kunu mda wadju wahisa, pvanga djo mbada hausalama wahahe. Rimvaze zengo kawangi likaunda pvala pvaloye hindri nila, ya waswili salama, insha Allah Taala, no tsasoma hakwezi, ika mahabari na kotekeleza pvanu ngapvo na chanilo hamboto, riswamihilwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بارك الله لنا، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. Uma telefoni yaho parano wazee wanu hata mwengo fanya zikutana wa wanu. Wanike mero pano para hata basi. Ayi. Yo ndio labda ndio ajuma uka telefoni yao, okay, no. Yo tsofunga no mkanda. Yena mbadzo pvahanu yapvo, mndru zo tsombeshea. Mbadzo pvahanu. Bismillah. Marahaba. Wala ye. Ramba jaja. Wala wa sababu kula juka. Heureusement, tija. Ah, wewe, le wao, bai kula, askari de passer du monde. Tijo hatu hapo. Ai, nisimai. Salamu. Ewa. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Karibu bwana harusi. Naketsi pvanu ra. Karibu. Nda Sherishini. Naketsi Sherishini. Sherishini. Ewa, kabo sema ya. Mze. Wazee mkaribu. Masala. Mboshele wandru wawo ya, ha? Hena wawone, hena wawone. Voilà, allez, allez. Hena wawone, mwanzaina ba mwanama. Basi, basi. Tsami, tsami. Renga pvanu basi. Tsami. Tafadhali, mwesheze habari bana. Cameraman. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Salimina bo Ngazidja, wo ndo ufu wahanyu. He maneno yanu wayo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wenya Fambaya, watukufu wenya Twapiruza, watukufu wa Ngazidja, riparwa ho dahoni la wenye mahatwibu harimwa mdji wa Banambwani. Ho dahoni Abdallah Mboreha. Yangu aho mdjini Ntsaweni. Iyo nde mana namwambiyani ukaya wenye Twapiruza. Au katsi djuwa ukaya tsitsanganye Ngazidja pvanu. Ye udahoni hunu za baridi. Zanu ngo zinu zitsidje tsena. Eli mndru djo vumbula pvanu nabaki, watsidje hunu. Kwezi, esha ripveha pvanu leo, ohenye mahatwibu, ridjisuwa wadjau, nene dahoni Itsoni, oharimwa lefuba la wananyadji. Ikao ngamdjo mwambiyani bo Ngazidja ukaya, wananyadji wanu, wanu ndo wandru wamakinishe Ngazidja. Hauka isha tsongeza msafu muya hata wale Ngazidja inu ya ndeha ntibe. Na wananyadji wamtulize roho. Hauka wananyadji wandru wahandu za banta na mwa Asumani. Na iho ndo daho la msafu. Nge mndru subuti mndru wafunguwa kamwe mihari mwa place ya madazini. Wananyadji harimwa le daho la wananyadji. Lidjulihana ho Itsoni. Wafanya msharikiano. Pvadzima no wenye mahatwibu wa ho mdji wa Banambwani. Ikao e imamu ulio harimwa le daho la wananyadji. Ho Itsoni harimwa mdji wa Batsa. E makatiri zamba wayanu. Nde mtukufu wa Ramadhani Mohamed Mshangama. Ho ubirilizi wahe mbaba hahe mtukufu mlezi, wahe bwana harusi woyi, mbaye macharo ho mdjini Bangwa la Hambu. Iyo ndo mana namwambiyani ukaya. Pvanu kwezi, bo Wangazidja, bo wenye Twapiruza. Bo wenye Fambaya. Hauka wenye Twapiruza. No wenye Fambaya. Wazaye bwana harusi na bibi harusi, wadiwa walele wadjao. Watukufu wala wana wamila wananyadji makati yanu. Walo utwani wabirilizi wa watukufu na wavumbuwa pvanu, kawo lazima muziswali zao leo. Sha imamu ratibu ya hama Ramadhani. Au kaye katibu bambaye machero. Wone yaka mnika Ramadhani ya makamu. Amke hamtrendeza madhali ngena mo. Yabeshi yena mnasomao. Eka hendo bewa cha mongoze. Au kamba mfundi mwema, ye utrendeze mna shiono wakati yalo yapvo. Mbaba mwema, ye urithisha wana wakati yalo na mora, edjafa watsu djodjwa wa wana. Besho ikari yanga shamba usine namna iyo. Ye bila urensa hata wenza ho randzi, utsidjo warithisha wolatsa. Shamba imachero arithishe mwanahe Ramadhani le daho linu akaudjuwa ukaya, kana humvuriza. Sha Ramadhani bahe, ye katsudjusa zengayo, kabula raye djawangaliya, opvambani hahe, la mwono mme, ne pvambani hahe la mwono mshe, na pvo yalaho na pvo yendao, okale daho litsoni kutadji kabisa kabisa. Odahoni ho ngapvo mtukufu wa Sula Hasani. Batsa na Milembeni. Ngapvo mtukufu wa Muhammad Mshangama wa Kari. Ngapvo mtukufu wa Mbamba. Ngapvo mtukufu wa Mtsunga Mbaye. Watukufu wanu, ngamdjo ukana dhini fupvise mbapvi, wandru wanu wongozao safari inu, le daho la wananyatsi, ikao eka Ramadhani amba wala dhalina, o wandru wanu wambao amina. Sha wadungwa ne maimamu wanu, neze maamuma zinu, ngapvo mtukufu wa Hasana Mmadi Djumbe, ngapvo mtukufu wa Ahmada Mshangama, ngapvo mtukufu wa Said Ibrahim Prince Cheki. Ikao wadjau wanu ndo wababa wakantsi dahoni hunu, pvadzima ne mtukufu wa Sheikh Mohamed Sharif. Wandru wana makati yanu, ngwao tshwani mwa mvuli wahe mtukufu wa Hasani Ahmada wa Mfunguli. Marahaba mendji. Wadjau, watshwani mwa mvuli wadjau, wa Ahmada Mmadi Djumbe. Otshwani mwa mvuli wadjau, wahe mtukufu wahatru, Said Ali, wa Said Muhamadi wa Maulana. Kwezi watukufu wanu, ho mwendo no mredjeyi waho wadjo maono dahoni hunu makati yanu, Muhammad Ali Mavuna, ne mtukufu wa Bakari Ahmada Mwepva, ne mtukufu wa Bakari Ahmed Abdul Kader, ne mtukufu wa Omar Abdul Kader, watukufu wanu, ngwao wontsi otshwani mwa mvililizi wahe mbaba mdrume ndjema, mwenda no hudjwa Muhammad Abdallah Mtsashiwa. Wandru wakantsi odahoni letsoni, waridjusa kwezi, bo Wangazidja, ridjo harimwa le daho la wenye mahatibu, lo mdjini pvanu Mbwani, ridje riwambiye ukaya, emi hadika ondo mbaye machero, eifanya dena Abdallah Mboreha, wakaudja leo wamwambiyani bo Wangazidja, bo wabesa bo wa pvanu Mbwani. Ukaya, endola inu kena hena mashtaka tsena, eka mwapvendze, uka wakaudja watekele ze mahari yahe mwana hawo. Aka Mwenyezi Mungu hamba mirongo mili, hamba ukaya unu mkataba mdziro. Na we mikataba ngiyo mindji ya kidunia, ya kimwanadamu, ya kiungu, sha waye waye hahukumu hamba o mdziro. Handi hamba ukaya, eka mkataba unu ufanyishiha, wo suna hufanya. Sha uka ufanyiha wo farudhi. Bahe mahari, farudhi witowe. Onde made misiku mtsiko isha dawa. Sha kaitsina dawa inu eka mwapvendze. Ngamdjo uka radhi. He hawa namna iliyo, no wakati namna uliyo, ne mazinga manyalo no wanama, wontsi piya, watsidjo, mtsidjo do angala sundu waro hapva wontsi piya wandantsa miche, rambe zaribe hapva. Rambiwa ridje rifanye ndola, ehe mwana hanyu mtukufu, Amir wa Swalihi wa Ahmadi, mwana wa mbaye machero, na Ramadhani wa Madam Shangamano, wandru wa wadunga pvanu wawaza pvanu. Karadhi utsengele pvanu mri kulonde ulonezo nambiya pvanu. Pvale shikao funga ndola nde mahari, ngarandzo idawa inu itsidjo pare ndo mahakama, bahidje na mzi wanu au ina mzi wanayi. E mahari yahe binti la harusi, riali 300,000. Ledjo samindu la hendo la inu. Riali 100,000. Nana riali zihwi kume za msabirika. Ye hishima yahe binti la harusi. Ikaho mze wangu, fundi wangu yamba inu nde yapvo, nde he nkodo yapvo ziraruni. Riali 52. Ngamwambiyoni ukaya mbe inu ketsi pvandrabo. Bo mze Badawi. Eka ritimizi pvanu, ngodjo nsau mhono na unike mbe. Le pvao la daho, wakaya baada ritowa hishima yahe binti la harusi, apvo nge bidi le daho linu lidjuwe, pvanu wandru wanu wala napviwe no daho. Ridjo dahoni hanyu, kana subuti ri mbodjeni ripvire. Le pvao la daho, riali 150. Ye toilette ya binti la harusi. 1000 euros, 1000. Le padjaya la ho dzadze Baraka. Riali 30. Mpisha mwana, riali 10000. Mna mohoro, riali 5000. Ngapvo wandru tsaona waishiya werere, ya iho tsidjwandza warere mbapvi tsena. Ndjeshi ya roho. Riali 15000 nde zigelegele za ho wadzadze Baraka wenye ndo laini. Kwezi rirumia riali 800,000 na mbe na ngo 82, na nne za ufunga mbondzi, ne dhahabu ikao mwiwono ibaliwa hodja pvanu. Kwezi watukufu ikao ndo mwandruma. Na nanyi narume wanyu. Ngamtsaho msamaha, eka tsitekeleze namna ikao ndo ya lazimu. Iyo nde taufiki ya Mungu, eka tsidja he namna namba pvanu, tsitekeleza nayi, ngamtsaho msamaha, wa hamidu wa djumwa, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أحل النكاح وحبب إليها الناس وزينه في قلوبهم وحرم الزنا وكره الناس إلى فعلهم. والصلاة والسلام على خير الأزواج محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwezi, tengo djitukufu la maisilamu, rasakanyiha pvanu, hasababu ne ndola la kiislamu, yaho wana hatru, Amirul Muminina Swalih, lakala simi Abda Ngombore. Tsirumwa pvanu nizo famiyi ndraru. Tsirumwa pvanu nizo famiyi ndraru zo dahoni hunu. Iyo nde tekeleze kalimati shukr. Halafu, ngamwambiyani ukaya, ze famiyi ndraru izo, ngamdjo zisanganya jimla nizivumbue zaka twadza roho bebala. Wala nura ndo vumbue hamdzima hamdzima, halafu leo karitsurumia yi. Hesa wakati usonga. Apvo handani, ndo ukaya, e famiyi ya Abda Ngomboreha, omdjini Ntsaweni, iyo nde ya mwando. Abda Ngomboreha. Ya pvasa, ngaridjao ye famiyi ya Mahatibu. Ari mendao ni wana matibu. Ewa. Ewa, apvo nge tsambi ware ntekeleze nkaro ya basa wa mwandzo wa roho. Lukaya. Nkaro ya basa kwezi tsa inu. Amidu Adjumu. Awe nkaro ya bana mbwali tsa inu. Mwamele abwa. Yapvo risarivubuwa ye ze fami mbili, yapvaha ngariyo ifami iparwawo Unyankotso. Yo nde fami yazaye koko, yaza mdzadze yakudja ze biharusi woyi. Wandru munime pvanu, nidje na kalimati shukura. Haukaya ze ndrongoo mwadja nizo pvanu za ushukuriya. Esa ngariroyo, Mwenyezi Mungu atsidjura miza za adhabu zahahe. Apvo nge wandru munimwambiyeni ukaya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yo nde ya mwando. Ya pvili, harumwa Suratu Rahman, eya ya 30. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Idja harumwa Suratu Dahari, yo nde ya raru. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Apvo nge ze shukura izo, zo nkuu, esa aya ndraru, sha zo djashiwi. Apvo nge izo zo aya wanikani mboshele marahaba, nimshukuriyeni, niwarumwa ze neema zinu mwadjerizo na weni hunu, ne mdrume mtukufu woyi. Apvo nge yapvo mdrume woyi, bwana Amiri Muminina Swalihi, woyi nde mdrume yakudja pvaha harenge makamu yo dahoni hunu. Yarenge djahazi ya mze Nuhu. Yapvo nge bwana Amiri, kadja ndudju pvamwe na bahari. Kadja fumba malo ya tsihure. Kadja ntsidawe tsidje madjindani. Kadja msihiri ntsihu djumwa. Be ika ukadja msihiri ntsihu djumwa, ngodjo la urando, ule dari, ule mshera shwambaya, ule zinyama za huma kufundi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. آمين. اللهم أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم على رسول. Ngarangu afanye mafoto après arudjo kasi. Tu fais avec, parce que j'ai envie de barrer. Madame Benali, comme ça, c'est le fait. الأراضي القمرية جزر قوم نقية، في الأراضي القمرية جزر قوم نقية. كم بدت شمس زهية، كم بدت شمس زهية في البروج العلوية، في البروج العلوية. في الأراضي القمرية جزر قوم نقية، في الأراضي القمرية جزر قوم نقية. كم بدت شمس زهية، كم بدت شمس زهية في البروج العلوية، في البروج العلوية. كم روينا من معان، كم روينا من كمال، كم روينا من معال، كم روينا من كمال. فهم خير الرجال، عترة الزهر الراضية. فهم خير الرجال، عترة الزهر الراضية. في الأراضي، في الأراضي القمرية، في الأراضي القمرية جزر قوم نقية، في الأراضي القمرية جزر قوم نقية. كم بدت شمس زهية، كم بدت شمس زهية في البروج العلوية، في البروج العلوية. هم أهل السعادة في علوم وعبادة. هم أهل السعادة في علوم وعبادة، منهم الإرشاد عادة، أنجم الدين المضية. منهم الإرشاد عادة، أنجم الدين المضية. في الأراضي، في الأراضي القمرية، في الأراضي القمرية. الدوائر فازوا بالعطية، فهم أسنى البشائر حين فازوا بالعطية. في الأخلاق.